Aloha mai kākou, hoʻomau nō kēia heluhelu ʻana. Uh, Kūʻai Aliʻi. Um, poina iaʻu ka mea hope o ka ʻike ʻana. Oh, uh, maopopo iaʻu. Oh, ʻeā, ua hui nō ʻo Kūʻai Aliʻi me Holualoa mā. A ua male ma kekahi ʻano he male hulohulou ʻōlelo ʻia. Oh, where is it? Um, oh, hulohulou ua male um, i ka muli hoʻi o Nuʻumealani. ʻAʻole paha i hōʻike ʻia kona inoa, aia naʻe ua male nō lā, lāua ʻo Holualoa. I don't remember which one. Uh, but kekahi o lāua ua male. Uh, and then ma hope o kēnā, ua hauʻoli nā poʻe a pau, akā, ʻo Kealohilōhi, ʻaʻohe, ʻaʻohe āna ʻōlelo. Um, ua ʻano hopohopo paha ʻo ia. A ma laila nō e hoʻomau nō ka heluhelu ʻana. ʻO Kealohilōhi wale nō ka mea noho kukule, ʻaʻohe ʻekemu. A no No ka mea, ua ʻike nō ʻoukou i ke kumu o kona ʻeleu ʻole, ʻeuʻeu ʻole, a no ka mea, ua pili mua ʻo ia i ke kēpau a Humuʻulu, a Humuʻula. Ua ʻike ka makua a me ke keiki, nā hoa, nā aliʻi hoʻi a me nā makaʻāinana, a ua komo holoʻokoʻa nā moku o Puna, Kaʻū, a me Kona i loko o ka hauʻoli ʻana me ka maluhia. Ua hui akula nā aliʻi ʻōpio me nā uʻi o Nuʻumealani, a hoʻokahi ka huikau like ʻana a ka lawaiʻa i Wailua. A noho kāne wahine lākou, ʻehā kāne, ʻehā nō hoʻi wahine, a koe ihola ʻo Kealohilōhi a me ka mua, a me ka mua aʻe o ke kaikamahine muli loa, ʻo lāua nā mea i koe o lākou, ʻaʻohe a lāua kāne. I will come back to this. Um, huikau like ʻana ka lawaiʻa. Hoihoi kēlā ʻōlelo ʻana. Hoihoi paha kēia, akā ʻaʻole nō maopopo leʻa iaʻu kēpau a Humuʻula. on, in the wikiō uh, wehewehe. I kēia mau lā, leʻaleʻa nā, o nā aliʻi o Kona, aia nō ko Kūʻaialiʻi mau noʻonoʻo no ka uʻi o Kauaʻi, kahi i noʻonoʻo ai, a no ka mea, ua hele maila ʻo loko ona a ulukū no ka nani pau ʻole o Kauaʻi. A e noʻonoʻo mau ana ʻo ia i ke alahele e hiki ai iā ia ke ʻike hou. ʻOiai ka ʻoiai ka uʻi Kealohilōhi e pili mau ana ma kona ʻaoʻao i ka pō a me ke ao. Ua hele ʻo loko ona a paila wela i ke aloha no Kūʻaialiʻi, a no Kūʻaialiʻi hoʻi, aia i kahi ʻē ka noʻonoʻo. Hmm. E ka mea heluhelu, e kali ka, e kali ka ʻono no ka noho ʻana o nā aliʻi no Kona, a e huli aʻe kākou e nānā no Luʻukia. Ko Luʻukia hoʻi ʻana no kai o Wailua a me kona huli ʻana no kāna aloha. Iā Luʻukia i hoʻihoʻi ai no uka o Pihanakalani mai kona lawe ʻia ʻana a ʻike ai i nā uʻi o Nuʻumealani mā a Pua ma hope o ke luahine niho kekē a kākou i ʻike ai ma mua. Like ia ʻike ʻana o Luʻukia me he moeʻuhane lā nāna e Me he moeʻuhane lā nāna me ka hopohopo hoʻomaopopo ʻole i ke ʻano o ka ʻāina ona i lawe ʻia e nā manu. Aia wale nō kona ʻike ʻana i kona puoho ʻana aʻe mai ka hiamoe aʻe ma muli o ka hōʻala ʻana aku a kona pōkiʻi, ʻo ia ʻo Mailelauliʻi. A iā ia i puoho aʻe ai, ua nīnau aʻela ʻo ia, A i hea ke kāne a kāua? Pane maila kahi pōkiʻi. Haʻalele iho nei nō wau iā ʻolua. Haʻalele iho, haʻalele iho nei nō wau iā ʻolua i ka hale nei, a hele aku nei wau i ka nahele, i, i ka nahele e uʻu maile ai no kākou. A hoʻi mai nei kuʻu hana, a hele mai nei au e nānā iā ʻolua. A ʻike iho nei wau, ʻo ʻoe wale nō kā ia e moe nei. ʻOiai, ua ʻike wau i ko kākou hoʻi ʻana no kai o Wailua, a me ko lā, ko kāua lawe hou ʻia ʻana mai no uka nei. A haʻalele iho nei wau iā ʻolua e noho kōkoʻolua ana nō i kauhale nei. Me koʻu manaʻo, eia nō ʻolua a ʻelua ke moe pū nei. Akā, ʻo ʻoe wale nō kai, ʻo ʻoe wale nō ia e moe nei. No laila, ʻaʻole wau i ʻike i ke kāne a kāua. Ai lā i hea? Me he mea lā ua hoʻi nō i kona wahi. Na kēia hōʻike a kahi pōkiʻi iā Luʻukia, ʻakahi nō ʻo ia a noʻonoʻo aʻe no ko lāua noho kōkoʻolua ʻana, a kōkoʻolua ʻana iho, a me ko lāua hoʻoipoʻipo ʻana, a me, a me ka ʻōlelo ʻana mai nō o ua kāne nei a lāua e hoʻi ana ʻo ia no kona ʻāina hānau, a nāna nō e huli aku iā ia. Na kēia mau hoʻomanaʻo ʻana aʻe o Luʻukia pēlā, ua ulukū maila kona noʻonoʻo, kūpouli maila ke kāne, oh, ke aloha kāne, a ʻauana aʻela kona noʻonoʻo no nā mea a lāua i kūkākūkā ai. ʻAnoʻano maila ka nahele me he mea lā ʻo ke kāne wale nō ia ke nānā aku ʻo ia i ka lau o nā lāʻau me he mea lā e haʻa mai ana i mua ona. Ke nānā akula, ke nānā aku iā loko o ka hale, e ʻano mai ana ke aloha o ka ipo. ʻAlawa aku i ka uhi mai a me ʻAlawa aku i ka uhi mai a ka noe a ka ʻohu me he mea lā noi ka mauna ne, neʻe ka nahele a ʻo nā pua lehua aia ke kāne i laila. Kala mai, that wasn't the smoothest reading. Na kēia mau hōʻailona hiʻo o nā helehelena o Kūʻaiāliʻi i mua o Luʻukia, ua lilo ia i mea nona e kuapupule e kuapupule ai a hoʻolale akula i kahi pōkiʻi ona iā Mailelauliʻi. E hoʻi kāua no kai o Wailua. Ua ʻae maila kahi pōkiʻi. Ua nīnau akula ʻo Mailelauliʻi iā Luʻukia, ʻAuhea auaneʻi ke alanui e hiki koke e hiki koke ai kāua i kai o Wailua? I loa nō a pau ia mau ʻōlelo me he mea lā i oh, it gets hard to read. Um, something uh, kona mau maka, ʻai lāua, ʻai lāua i kai o Wailua i kahi i noho ai. I loa nō a pau ia mau ʻōlelo me he mea lā i pā ʻia o kona mau maka, I don't know. Iā lāua e noho ai, e noho ana i ka hale o Luʻukia, aia ko lāua makua kāne, nā, nā aliʻi a me nā makaʻāinana ke uē nei no ko lāua nalowale ʻana he mau lā no ko lākou ʻike ʻole i ko lāua something nalowale, i nalowale ai. Uh, ua lilo ia mea, ua lilo ia he manawa something ko e lohe ai i ka moʻolelo hmm, a kā lāua lawe ʻia ʻana no something manawa Maikaʻi. Kala mai, paʻakikī ka heluhelu ʻana i kēia māhele. ʻO ka hoʻoipoʻipo wale iho nō kā māua, ʻaʻohe hui kino. ʻO koʻu aloha ʻē wale aku la no ia something a hiki i kēia wā. Maopopo paʻakikī ka heluhelu. No laila, e Pāpā, e hoʻomākaukau mai i mau waʻa noʻu, a me nā hoi waʻa. ikaika a ʻike i ka hoʻokele ʻana. Ua makemake wau e huli i kaʻu kāne no ka mea, inā ʻaʻole e loaʻa ana kuʻu kāne iaʻu, ʻo kuʻu kino nō, ʻo kuʻu kino nō ka lua, luahi. Ua kūlou ihola ke poʻo ʻolopana i lalo. Ua kūlou ihola ke poʻo ʻolopana i lalo a na ka waimaka nō e hiolo. A liʻuliʻu wale kāna kūlou ʻana, ea aʻela kona poʻo i luna, a nānā maila i kāna mau kaikamāhine me nā waimaka, me nā maka aloha, ʻoiai nā waimaka e hiolo ana ma ʻō a ma ʻaneʻi o kona mau papālina, a paʻē maila i kāna mau lei aloha he mau kaikuahine. E kuʻu lei, kuʻu milimili a māua i lei ai me ka makuahine o ʻoukou, a hala ia, kiʻi ʻia maila, oh, kiʻi ʻia mai ʻoe e kou mau kahu hānai, ʻaʻohe puʻu, ʻaʻohe keʻe. Oh, kū ʻia mai, kiʻi, hala ia, I don't know, mai ʻoe e kou mau kahu hānai, ʻaʻohe puʻu, ʻaʻohe keʻe. A ke manaʻo nei ʻoe e huli i kou mea i aloha ai, ʻaʻohe e hiki iaʻu ke ʻae aʻe. ʻAʻohe e hiki iaʻu ke ʻae aku. Aia a lohe ou mau kūpuna a me nā kahu hānai ou, a na lāua e ʻae mai. A laila ʻoe, a laila ʻoe hele no ka huakaʻi huli kāne. E pono e hoʻouna ia, e hoʻouna iā ia. Hoʻouna ia ia mau ʻelele e kiʻi aku iā Kalalele, Kalalea a me Kapahi, a hiki mai a laila, kūkā kākou, inā e holo, a laila hoʻomākaukau kou alanui hele au moana. ʻOiai ua mākaukau nō nā waʻa a me nā hoi waʻa ʻo ke kau wale iho nō kou a holo aku. Okay, lawa nō kēia lā.